Assalamualaikum. Siapo betamu siang-siang mak ini? Bu Adli, pasti nak numpang makan dia. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Oi, buka. Nak ngapoi? Ado surat perintahnyo dak? Aku bukan nak nangkep, nak silaturahmi. Nian apo? Iyo, nian. Ya sudah, kalau mak itu, masuklah kak. Mano kawan kau sikok ni? Fuad. Iyo. Kalau jam cak ini biasonyo dio ke musola, ibadah kak. Oh, baguslah kalau macam itu. Bang, kau buat nasi kita, Bang, dompet tebel. Astaga. Jingok tu nah, jingok itu nah. Kamu ni cak daun tangkil dimakan kero. Apo itu, Kak? Belum pecah sikil, belum nak jero. Ah.